Bangag sa Pilipinas at duyan dagiti kang runana damdamag diti PTV Cordillera. Naingat nga ipatungpal ti Benguet Provincial Police Office sinapartak nga aksyon dagiti pulis iti anyaman na krimen baban iti panangidaulo ti kabarbaro at dadaulo ti pulis siya iti probinsya. Masukimat no apay nga adaladta ti plantasyon ti marihuana a madukduktalan iti sumagmamano ang munisipyo ti probinsya kas iti bakon ken Kibungan. Agipadamag ni Bridget Marcasi Pangosfian. Manipud Region 1, imet ni Police Colonel Lambert Suerte dagiti sumagmamano a programa na para iti panakapaduras ti linak ken kapya iti probinsya ti Benguet kagiddan ti panagserbina kasbaro a dadaulo ti Benguet Provincial Police Office. Karaman karagitoy a programa ti panakapatidkar ti Police Community Relations, panakaidanon ti programa a gulong ng swerte, pabahay program ken dadumapaya. Babaan kadagitoy, kinunana ang may pasdagda tinapintas a relasyon ti PNP ken komunidad. Marami tayong mga programa rin na i-carry over na dadalhin ko rito na alam ko naman na akma dito sa lugar natin na Benguet. Kabayatan na, impanamnaman naman ti panangipatungpalda iti 5-minute response time kadagiti amin ang mai-report kadakwada. Inaklon na akarit kadakwada ti implementasyon daytoy, gapu iti distansya ti opisina kadagiti pulis iti lokasyon dagiti babbalay iti Benguet. Tapno may paaylata ti dekalidad a serbisyo, mai-deploy amin na personnel da kadagiti kangrunaan ang mabantayan ken kadawyan a pakapaspasamakan dagiti krimen para itinapartak a panagrespondeda. Hindi man natin siguro ma-beat yung 5 minutes, pero we have to be there agad na at least marespondihan kung ano man yung mga kailangan natin na marespondihan. We'll do our best na mabilis kung kaya na mas mabilis. Impanamnaman naman ti panakay patungpal dagiti agdama a programa ti opisina. Nang runa kadagiti programa amang papatalinaed iti linak ken kapya ken aktibo a kampanya kontra droga. Pas iti panakagupod ti panakaimula ti marihuana iti daduma a munisipyo ti Benguet. Iti agdama, kadawyan na pakaparparutan dagiti marihuana ket iti munisipalidad ti Bakon ken Kibungan. Kas iti kalabes, adda tinasarakan na marihuana plantation iti Bakon. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Iti sabali adang magkalpasan ti dua alawas sa panagtudo iti lokalidad kapoy ti bagyuan ti habagat ang nakaapektaran ti mula dagiti Manalon iti Benguet ken paset ti Montañosa nginmina ti kadwan anateng iti La Trinidad Vegetable Trading Post. Ti repolyo asigud an nalakan nagbalinen asa nga gasot ti tunggal kilo. Nupay kasali makamat ti presyo ti patatas. Anya nga ta ti reaksyon dagiti Manalon iti naabutan da a presyo. Agsubsubli ni Bridget Marcasi Pangosfian. Ngimina ti kaadwan na presyo dagiti nagdudumaan nateng iti La Trinidad Vegetable Trading Post bayat a 5 ka ti tunggal kilo ti patatas. Karaman kadagiti nateng ang ngimina ket ti repolyo nga agay-ayam iti 90 aging 100 per kilo. Manipod iti sigud a presyo na idi napalabas alawas nga agay-ayam iti 50 to 60 pesos. Iso ani Manong Serafin Nguepan, may sa kadagiti cabbage farmers agyamyaman lata nga uray apektado ti mulada iti naglabas a bagyo. Narigahe adada nakiti gastos da. Nupay kasta, immapila kadagiti maseknaan iti kanito ang nababaunay ti presyo dagiti nateng. Pangarigan bumabati presyon ti nateng ang mga perminga logi ti farmers ay subsidize kumati mausar. Nimot Eugene Gabino, may sa kadagiti carrot farmers. Tinagiragsak nating mato a presyo timula na. Manipod iti 50 aging 100 a presyo iti napalabas alawas, dumanon itan iti 100 aging 155 per kilo ti carrots. Medyo dinadalpi man ti habagat bagyo. Kung kastoy nga nginmin na piman nata na habagat. Kinunana nga adu ti buyers da, ngaman manulaang dagiti nakaisang at iti apit da, gapu iti epekto ti bagyo ken habagat, iso amang namnama daytoy iti panakaipaay ti assistance kadagiti pada na aman nalon asaan ang nakasubot iti gasto da, iti panagmula. Malaksid iti law of demand and supply, mamatimet ni Jonathan Balance amay sa kadagiti rason ti panagbaliw ti presyo tinateng ket tinaladaw a panakaibiyahe da gapu iti kasasaad ti kalsada.
Kasapulan dati kanayunan a farm to market roads para itinapartak apan nakaibiyahe dagiti natengda. Sana yung mga road to market road, gawin nila. Kasi mas lalo yung mga private, yung mga liit na kalsada, yung mga delikadong kalsada. Iti monitoring ti La Trinidad Vegetable Trading Post kadagiti presyo ti daduma anateng iti agdama. Dumanon iti 130 aging 140 ti tunggal presyo ti beans, 130 to 150 ti rolled broccoli, 300 to 350 dagiti trimmed, 120 to 180 ti bell pepper, 110 to 250 ti cauliflower, 30 to 60 ti sayote, 180 ti celery, cucumber ti 60 to 70, ken onion leeks ket agay ayam iti 70 to 100 tunggal kilo. Bimabamot ti presyo ti patatas a dumanon ita iti 20 to 35 per kilo. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Dagiti kang runa na damdamag diti PTV Cordillera i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana na imbag ngaldaw.